Good morning, Libertad. Buenos días, Libertad. It's good to be back. Estamos muy alegres de regresar. Good morning and buenos días. Thank you for joining us. Gracias por acompañarnos and thank you for your support y gracias también por su apoyo. Before I go on, antes que yo quiero seguir adelante, I want to thank Eric. I want to thank Mark. Quiero darle gracias a Eric y a Mark también. Thank you guys. Muchas gracias, hombres del Señor. Thank you so much for preaching and teaching us. Gracias por predicar y enseñarnos también a nosotros. Thank you. Muchas gracias. We were on vacation. Estamos en vacación. And we were able to be refreshed. Nos refrescamos muy bien. Thank you so much. Gracias también. And also thank you for those Testimony Tuesdays. Esos martes de testimonios. Thank you for those who gave their testimony, que dieron sus testimonios. Gracias también. Thank you. And for Friday worships y también por los que dan viernes de adoración. Thank you. Gracias también. Thank you for blessing us. Gracias por bendecirnos también. Oh, and by the way, también, just like a normal service, así como un servicio normal, let's say hello. Vamos a dar los saludos uno al otro. Give us some love, denos amor. Give us a like, dale un like ahí, just to know that you're there, que están ahí con nosotros también. Also, también, I want this to be a message of encouragement. Quiero que sea un mensaje de ánimo. It's going to be practical, es practical, and it's about life, se trata de la vida. God loves us, Dios nos ama. So share this message, comparte este mensaje. Someone will need to hear this message today. Alguien va a necesitar oír este mensaje hoy día. So I encourage you to just hit that share button, prete ese botón de compartir. And also, I have one announcement, tengo un anuncio también. If Sam, if you could please. El anuncio que tengo, the announcement that I have today is for next Saturday, para el próximo sábado. Gentlemen, hombres, we're going to, as you know, como usted sabe, Golden Corral has not been open. No ha abierto el Golden Corral. So, ahora we're going to have it in our backyard. Vamos a tener aquí atrás de mi casa. So, all the men of our church, todos los hombres de nuestra iglesia, you are invited to a men's breakfast. Está invitado a un desayuno para los hombres. We're going to have a great message. Tenemos un buen mensaje. Mark will be bringing the spiritual food. Mark va a traer la comida espiritual. And we're going to have a buffet. Nosotros vamos a tener un buffet. So, it's going to be in the back, va a ser atrás. It's going to be at 8 o'clock in the morning. A las 8 de la mañana. Why? ¿Por qué? Because we want it to be nice and cool outside. Queremos que esté bien fresquito afuera. We want to have our nice hot coffee. Queremos tomar esa taza de café bien caliente. A nice hot breakfast. Una comida bien calentita. Get together. Vamos a juntar juntos. We're going to be outside. Vamos a estar afuera. We're going to be spread out. Vamos a estar bien como repartidos. Vamos a estar todos repartidos bien así. So, social distancing. Va a haber un poquito de distancia social también. So, we're just going to come together. Vamos a venir juntos. And then we're going to have a hot message. Vamos a tener un mensaje caliente también. So if you can make it, se lo puede venir. If you have any questions, cualquier pregunta, text me, call me, me puede textear, me puede llamar. It'll be at the pastor's house, en la casa del pastor. Okay, if you need an address, si tiene dirección, let me know, déjeme saber también. Alright, so we're going to go ahead and pray, vamos a orar, and then we're going to get into the message. Vamos a ponerlo hoy día en el mensaje. Father, thank you, gracias Señor. Thank you for bringing us back together. Gracias por tenernos aquí juntos, Señor. Father, as you know, we're not physically together. No estamos físicamente juntos, but we are spiritually together. Estamos aquí espiritualmente juntos. Father, you know what we're going through in life. Tú sabes lo que nosotros estamos pasando en nuestras vidas. You know each of us. Tú nos conoces a cada uno de nosotros. You know our home. Tú conoces nuestros hogares. Father, you know what we're going through. Tú sabes lo que nosotros estamos pasando, Señor. Father, you have a word for us. Tú tienes una palabra para nosotros. And so, Father, when you give us an ear to hear, denos un oído para oír. Oh, Father, be with our world. Esté con nuestro mundo. Father, you know the pandemic we're going through, la pandemia que estamos pasando. You know about this virus. Tú conoces, Señor, de este virus. You know what we're going through in our country. Tú sabes lo que estamos pasando en nuestro país. You know what's going on in all the rest of the world. Todo lo que está sucediendo en alrededor del mundo. So, Father, we know that you're in control. Tú estás en control. So, Father, open our hearts. Abre nuestro corazón. En el nombre de Cristo Jesús. In Jesus' name. Amen. All right. Go with me, please. Vaya conmigo, por favor, en el libro de Marcos. The book of Mark. El libro de Marcos, por favor. Mark chapter 4. Marcos capítulo 4. Mark chapter 4. Marcos capítulo 4, por favor.
We are starting a new series. Estamos comenzando una nueva serie. Es una mini series. Es una serie mini, pequeña. No, it's not going to be a long one. No es muy larga. But I want to talk about, I named it the Galilean storm. La tormenta de Galilea. Or storms in life. Las tormentas en la vida. It's something that I was talking to my wife, estaba hablando yo con mi esposa, and I was like, it's been a while since I've been in a storm. Ha sido varios tiempos, ha pasado bastante tiempo que no estoy en una tormenta. So thought I was going to be in a storm at the beach. Yo pensaba que iba a estar en una tormenta en la playa, but no storm, ninguna tormenta. But when I got back, pero cuando regresé, we have 3 storms this week. Nosotros hemos tenido 3 tormentas esta semana. I actually went outside, fui afuera because I wanted to feel it, lo quería sentir. I took my wife outside, también vi a mi esposa afuera, but that didn't last long. Eso no duró mucho. She ran back in. Ella corrió de vuelta para adentro. But it's because it's loud, it's fuerte, it gets scary. A veces uno tiene temor, and sometimes it's just sudden. Y aparece and it's gone y se va. So, go with me, vaya conmigo por favor, Mark chapter 4, Marcos capítulo 4. We're going to read from 35 to 41, 35 al 41. Ahora, now, for the week, esta semana, if you can read all of chapter 4, si puede leer todo el capítulo 4, that would be a blessing, sería una bendición. But I'm going to read it in English today, and next week I'm going to read it in Spanish. Lo voy a leer en español, en inglés hoy día, lo voy a leer en español el próximo domingo. So follow me, sígueme por favor. Mark chapter 4, 35 to 41. 35 al 41. And the same day, when the even was come, he said unto them, let us pass unto the other side. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there was also with him other little ships. And there rose a great storm of wind. And the waves beat into the ship, so they was now full. 38, por favor. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. Who? Jesus. Jesucristo estaba dormido. And they awake him and said, Master, carest thou now that we perish? And he arose, and he rebuked the wind, and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? And they feared exceedingly, and said one to another, What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? I'm going to be in that context of scripture for the next maybe 4 Sundays. Voy a estar en ese contexto, ahí en esa escritura, próximo tal vez 4 domingos. There's a lot there, hay mucho ahí. But if you can read chapter 4, lea capítulo 4, and it'll be a blessing, una bendición. Now, today's more of an introduction, más como una introducción hoy día. So please pay attention, por favor ponga mucha atención. If you miss this message, if someone misses this message, alguien no puede ver este mensaje, you can always go back, siempre puede regresar. So this will be part 1, este va a ser parte 1. So this text finds the Lord Jesus at the end of a long, difficult day. Este texto se encuentra el Señor Jesús al final de un día muy largo y muy difícil. If you've had those days, usted tiene esos días donde, man, you're just tired. Usted está tan cansado. It's been a long day. Ha sido un día tan largo. So during the long hours of this day, Jesus had a confrontation with the Pharisees during this time. En este día, durante las largas horas en este día, Jesús tuvo una confrontación con los fariseos. You can see that in 22 to 30. Usted puede ver en versículos 22 al 30. When you read the whole chapter, cuando lea todo el capítulo. And some of his friends, even in that chapter, some of his friends and family thought that he was losing his mind. En ese mismo capítulo, algunos de sus amigos y familiares pensaban que él estaba perdiendo la mente. So during the last part of the day, at the end of the day, Jesus sat in a little boat, just off the shore of the Sea of Galilee. Durante la última parte del día, Jesús, ya terminando el día, Jesús se sentaba en un pequeño barco a la orilla del mar de Galilea.
You see, he had used the boat as his pulpit, as he preached to the great multitudes that gathered around him. Es que él había utilizado ese barco como un púlpito, mientras predicaba a las grandes multitudes que se habían reunido para oírlo. So when the day was over, cuando el día ya estaba terminando, he called his disciples into the boat. Cuando el día se estaba terminando, él dijo a los discípulos, vámonos, todos al barco. He commanded them to sail to the other side of the lake. Es que lo que él hizo es que él los mandó a navegar al otro lado del lago. So when nighttime came, cuando llegó la noche, the disciples were making their way across the little lake. Cuando la noche llegó, los discípulos se dirigían a través de ese pequeño lago. While they got in the boat, Jesus fell asleep in the rear of the boat. Mientras ellos guiaban el barco, Jesús se durmió en la parte trasera del barco. You see, the Lord was tired from a busy day. Él estaba bien cansado de un día tan ocupado. So this passage presents, if you see very well, this passage presents the humanity of the Lord. Aquí podemos ver que este pasaje también presenta la humanidad del Señor. It also shows that he understands our weakness. Aquí nos enseña que él nos entiende nuestras debilidades. The Lord got tired. El Señor también se ponía y se cansaba. It's okay if we get tired. Está bien si nosotros nos cansamos. Jesus understands us. Él nos entiende. Él se cansaba también. He would get tired as well. He's able to sympathize with us when we get tired. Él también es capaz de simpatizar con nosotros cuando nos cansamos. Let me read a scripture. Déjame leer una escritura de eso. Psalms 103:14. Salmo 103:14. You know, sometimes we're very hard on ourselves. Muchas veces nosotros somos muy duros con nosotros mismos. 103:14. Salmo 103:14. For he knoweth our frame. He remembereth that we are dust. Porque él conoce nuestra condición. Se acuerda de que somos polvo. Pastor, I'm tired. Pastor, yo estoy cansado. I am mentally tired. Yo estoy mentalmente cansado o cansada. I am physically tired. Estoy físicamente cansada. Pastor, I am emotionally tired. Yo estoy emocionalmente cansado. The Lord understands you. El Señor te entiende. You see, these disciples were used. They were used to being on the Sea of Galilee at night. If you realize it. Si usted se da cuenta, estos discípulos estaban acostumbrados a estar en el mar de Galilea por la noche. They've done this thousands of times. Ellos han hecho esto miles de veces. Why? ¿Por qué? Because they were fishermen. Ellos eran pescadores. That's where they lived. Ahí vivían ellos. But the events that would occur that this night would change their lives and their perception of the Lord Jesus Christ. Pero los eventos que ocurrirán en esta noche cambiarán sus vidas y su percepción de nuestro Señor Jesucristo. You see, that night, in that storm, the disciples found themselves in the fight for their lives. Esa noche, en esa tormenta, los discípulos se encontraron en la lucha de sus vidas. It was a storm of power and intensity. Era una tormenta de poder y intensidad. At the same time, a la misma vez, they experienced the Lord's power to deliver them and to tell a story. Pero al mismo tiempo, ellos experimentaron el poder del Señor para librarlos y para contar la historia. If you think about it, si lo piensas,
there is a sense. Now think about this. Please put good attention here. Ponga mucha atención aquí. Believe me, you're there. Usted está aquí. I'm picturing you like you're right in front of me in those pews. Yo estoy imaginando en mi mente que ustedes están enfrente de mí en esos bancos. So picture this. Piensen esto, por favor. Just think about this one moment. There's a sense in which we're all involved in a journey. Hay un sentido de que en el que todos estamos involucrados en un viaje. We're all in a journey. Todos estamos en un viaje. We're all sailing toward this unseen port called heaven. Todos estamos navegando hacia un puerto invisible llamado el cielo, el reino de Dios. And as we sail, y mientras navegamos, storms will arise. Surgirán tormentas. And it will toss our boat. Y va a sacudir nuestro barco. Oh, en esta vida, in this life, we're all in this boat. Todos estamos en un barco. We all have our boat. Cada uno tiene su barco. And we're sailing through life. Estamos navegando en esta vida. But our boat will be shaken. Nuestro barco va a ser sacudido. And like the disciples, así como los discípulos, we often think the storms are going to destroy us. Y así como los discípulos, a menudo nosotros pensamos que las tormentas nos van a destruir. But family, church family, my friends, iglesia, amistades, familia, I want you to know this. Yo quiero que usted sepa esto. That your storms were not sent to destroy you and me. Las tormentas no fueron atraídas en nuestras vidas para destruirnos. It was sent to develop you and me. Se mandaron esas tormentas para desayorarte a ti y desayorarme a mí. That's why they're sent. Para eso son mandados. To develop you and me. Para desarrollarte a ti y a mí. So this morning, esta mañana, I would like us for us to climb in the boat with them. We're going to get in the boat with the disciples. Nosotros nos vamos a meter en ese barco con los discípulos. As they cross the Sea of Galilee. Mientras ellos están navegando y cruzan el mar de Galilea. So let's all get into the boat with the disciples and Jesus. Nos vamos a meter en el barco con los discípulos y Jesús, and we're going to navigate with them. Y vamos a navegar con ellos esta mañana. We're going to get with them this morning. This experience has much to teach us in the next few Sundays. Su experiencia de ellos tiene mucho que enseñarnos estos próximos domingos. Número uno. We only have one point, solo tenemos un punto. There's a lot in this context. Hay mucho en este contexto. I'm only going to give you one point. Un punto. So for those in the small groups, los que están en el grupo pequeño, one point, un punto. Número uno. Sammy, por favor. Look with me, verse 37. 37, por favor. Verse 37, 37, por favor. Mark 4:37. Marcos 4:37. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full. Pero se levantó una gran tempestad de viento, y echaba las olas en la barca, de tal manera que ya se anegaba. Número uno. We're going to look at the realities of this storm. The realities of this storm. Las realidades de esta tormenta. The reality of this storm. Las realidades de esta tormenta. What's one reality? ¿Qué es una realidad? Una realidad. It's this.
It was unexpected. One reality of this storm is that it was unexpected. Una realidad de esta tormenta fue esta. Fue inesperado. Why do we get surprised? ¿Por qué a veces nosotros nos sorprendemos en la vida? Why do we get surprised in our life? This storm was unexpected. Esta tormenta fue inesperado. You see, it says, there arose a great storm. Se levantó una gran tempestad. You see, the Sea of Galilee is unusual. El mar de Galilea es inusual. It was small. It's bien pequeña. About 13 miles long, 13 millas de largo, and 7 miles wide, y 7 millas de ancho. 150 feet deep, 150 pies de profundidad, and the shoreline is 680 feet below sea level. Y la costa está como a 680 pies de por debajo del nivel del mar. So because of its low sea level, it is surrounded by mountains. Okay? Debido a que está por debajo del nivel del mar y está rodeado de montañas, because it's surrounded by mountains, porque está rodeado de montañas, it is capable of sudden storms. Porque está rodeado de alrededor de la montaña, es capaz de tormentas repentinas. So, in other words, en otras palabras, the sea can be calm one minute and then violent the next. El mar puede estar tranquilo un minuto y violento al siguiente. The disciples did not expect to encounter a storm, but a storm came anyways. Los discípulos no esperaban encontrarse con una tormenta, pero una tormenta vino de todos modos. It was sudden. Fue de repente. Now, let me talk to you. Déjame hablar contigo. That's life, isn't it? Así es la vida, ¿no? Things can be fine, calm, 1 minute. Las cosas pueden estar bien, todo está bien, todo está calmado, 1 minuto. And the next, y al siguiente, you are fighting for your life. Y al siguiente momento, estás luchando por tu vida. 1 minute you can be enjoying nice weather. 1 minuto podemos nosotros disfrutar de un buen tiempo. And the next, y el siguiente, you find yourself in the middle of a terrible and horrible storm. Y al siguiente te encuentras en medio de una tormenta terrible y horrible. Like, por ejemplo, a phone call in the middle of the night. Una llamada en la medianoche. In 24-hour period, things can change. En 24 horas, las cosas pueden cambiar. One doctor visit, una visita al médico, and there you are, y ahí estás, in the storm of your life. Y ahí estamos nosotros, en la tormenta de nuestra vida. It's a reality. Es una realidad. Jesus says, el Señor dice, the realities of this storm. Las realidades de esta tormenta.
They can be unexpected. Pueden ser inesperados. You know, my friends, church, family, iglesia, amistades, familia, this shouldn't surprise us. Esto no debía sorprendernos. You see, God, He never hid it from us. Él nunca lo escondió de nosotros. It shouldn't surprise us. No nos debe de sorprendernos. The Bible says that storms will come our way. La Biblia nos dice que las tormentas vendrán por nuestro camino. Go with me please to Job 14:1. Job 14:1. Please write these verses down. Escribes estos versículos. You know, someone may need them. Alguien los puede necesitar. Look what it says here. Mira lo que dice aquí. Man that is born of a woman is a few days and full of trouble. El hombre nacido de mujer, corto de días y hastiado de sinsabores. Y hastiado de sinsabores. Days of trouble. Van a haber muchos días de tribulaciones. Here's something else God shares with you. Aquí hay otra cosa que comparte con nosotros. Go with me to Ecclesiastes. Ecclesiastes, por favor. Ecclesiastes. Chapter 2, capítulo 2, por favor. Chapter 2, capítulo 2. Chapter 2, capítulo 2. Verse 23, versículo 23. For all his days are sorrows, and his travail grief. Yeah, his heart taketh not rest in the night. This is also vanity. Porque todos sus días no son sino dolores, y sus trabajos molestias. Aún de noche su corazón no reposa. Esto también es vanidad. God's not hiding anything from us. Él no está escondiendo nada de nosotros. He knows we live in this world. There's a lot of sin here. Él sabe que aquí hay mucho pecado. There's a lot of hurt. Aquí hay mucho dolor. He knows that our bodies are they're decaying. Nuestros cuerpos están día a día se están envejeciendo. Look at John 16:33. Juan 16:33. John 16:33. Juan 16:33. These are Jesus' words. Esas son las palabras de Jesús. And he says this. Él dice esto. These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world you shall have tribulation. But be of good cheer. I have overcome the world. Jesús dice, estas cosas os he hablado, para que en mí tengáis paz. En el mundo tendréis aflicciones, pero confía en esto, yo he vencido al mundo. How can we live without Jesus? ¿Cómo podemos vivir sin Cristo? You know, pain is part of life. El dolor es parte de la vida. You know, pain signals that we are still alive. El dolor da signos que todavía estamos vivos. You know, Jesus said, Jesucristo dijo, you know, you're not alone. Tú no estás solo. I'll give you peace. Yo te voy a dar paz.
And it's a peace that surpasses all understanding. Es una paz que sobrepasa todo entendimiento. And if you don't have Jesus, si usted no tiene a Cristo, I urge you, yo le pido that you go to Jesus today for salvation. Que tú vayas a Jesucristo para salvación. We cannot get through this world. We can't get through this world. We can't pass by this world without Him. No podemos pasar sin Cristo. In fact, de hecho, we're in one of three places today. De hecho, estamos en uno de tres sitios hoy. Today, hoy día. We are either in a storm, o estamos en una tormenta, or just coming out of a storm, o estamos saliendo de una tormenta, or we're headed into a storm, o estamos entrando en una tormenta. Let me finish here today. Let me terminar aquí. And I want you to leave with this. Yo quiero que tú vayas con esto hoy día. Sudden storms are a part of our lives. Las tormentas repentinas son parte de nuestras vidas. Amén. Give me an amen. Deme un amén. Because that way we know, así nosotros tenemos, that you understand, que usted entiende. Let me close with this. Déjeme cerrar con esto. The storms come and they bring with them fear. Las tormentas vienen y traen con ellos miedo. They bring fear, they bring anxiety, and they bring pain. Las tormentas vienen y traen con ellos el miedo, la ansiedad y el dolor. But we need to know today, pero nosotros necesitamos saber hoy día, that there is no storm, que no hay ninguna tormenta. There's no storm on earth that heaven cannot calm. Pero no hay ninguna tormenta en esta tierra que el cielo y el Rey de Reinos no pueda calmar. There's no problem so great that Jesus cannot fix. No hay problema tan grande que Jesús no pueda arreglar. So today, hoy día, I encourage you, yo le animo, you bring that storm to Him. Tráigale esta tormenta a Él. Bring that storm to Him. Let's pray. Vamos a orar. Oh Father in heaven, gracias Señor. Thank you, my Lord and Savior. Gracias, mi Señor Salvador. You know the list that our prayer group has. It is a long list. Tú conoces la lista, Señor, de nuestro grupo de oración. Es una lista grande, Señor. Y yo sé que se ha añadido desde hoy, desde ayer, yo creo que se ha añadido. And it has grown even from yesterday. I know there have been prayer requests even till last night. Ayer en la noche había peticiones de oración. But Father, all we know is that we can bring them to you. Nosotros los podemos traer a ti, Señor. Father, I know there's people who are in a storm today. Hay personas que están en tormentas hoy en día, Señor. But Father, there are nights I know you didn't send them to destroy us. Yo sé, Señor, que no son mandados para destruirnos. They're sent to develop us. Se han venido para desarrollarnos. I know how much you love us. Yo sé cuánto tú nos amas, Señor. Oh, my friend, mi amigo. If you don't have Jesus, si usted no tiene Cristo, I beg you to go to Him today. Que tú vayas a Él para salvación. Go to Him for salvation. You cannot get through this life by yourself. Tú no puedes andar en esta vida solo. Hey, Cristiano,
I don't know the nature of your storm. Some I do. Yo no conozco la naturaleza de tu tormenta. Algunos yo los conozco. But I know who can calm it. Yo sé quién los puede calmar. He is still the master of the storm. Él sigue siendo el maestro de la tormenta. And his name is Jesus. Y su nombre es Jesús. My friend, mi amigo, amiga. My brother in Christ, mi hermano en Cristo. My family, mi familia. If it is a storm of suffering, he can ease your pain. Si es una tormenta de sufrimiento, él puede aliviar tu dolor. If it's a storm of sorrow, si es una tormenta de dolor, he can comfort your soul. Él puede consolar tu alma. Do you need to hear Jesus say, "Please, peace, be still" to your storm? ¿Tú necesitas oír que Jesús diga, paz, quieto a tu tormenta? Then bring your storm to him. Traiga tu tormenta a él. Thank you, Lord. Gracias, Señor. In Jesus' name. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Amen. You know, this message, este mensaje, is a message that we all need. Es un mensaje que todos necesitamos. So I just pray that you share this message, that que tú comparte el mensaje, and I pray that God was able to just touch your heart, que puede tocar tu corazón, y tocó mi corazón and touch my heart today. So thank you. Gracias. I just want to say it's good to be back. Es bueno regresar. We miss you. Oh, nos hacen mucha falta. I've seen some of you. He visto algunos de ustedes. And some have not seen, algunos no he visto. But I just want to say, yo quiero decir, part of my family, de mi familia, we miss you. Nos hacen mucha falta. We love you. Los amamos. And let me tell you, Libertad is active. Libertad sigue siendo activo. We are alive. Es una iglesia viva. It's a church that's alive. And we are continually, nosotros continuamos. We are still supporting our missions there. Estamos apoyando nuestras misiones. We are serving our community. Estamos sirviendo a nuestra comunidad. And let me tell you, we're going to be back. Vamos a regresar. But until now, de ahora, we love you. Los amamos. And say goodbye to everyone. Pueden saludar, despedir uno al otro. We love you and God bless you. Amen.